Vastavi boron a, onaboron nane ikku, nijeni boi aro. Amai dol punyo jaga, punyo het, Kaukali Triyotnangkur Bono Biharot, Bengi Porbo punyo holabo arjani guribo batti jale dinei. Ami Alo Chakma dagire battibo jale dinei onusthanan pogodan guri dibatte hujugi guri. Ar se loge pujoniyo bodiyo bhante dagire ama onaboron name nijeni boibo pogodan guri dibatte diya juri hobona guri. Sadhu, sadhu, sadhu. Ami ama bine madanot punyo holabo sajeye bego pulli ikko dek digol dol dhormo git dinei. Gitto gebo Dangubi Julibru Marma, keyboard bajanat ejal dibo Dangu Aremong Marma, gitto rojeye pujoniyo Robbo Bhante dagi, gitto dek digol gojadon Dangu Pankaj Bahadur dagi. Ami tarare gitto sunebatte hujoli guri. Saṅghaṃ saraṇaṃ. sudu bhante songhottun gojilonei ama monani suddho sangho guribong. Tinan soron songhottun pachan ridi sudu manibo, bekkunor sumpatti onei Dangu Puloto Chakma dagi. Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Dutiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Tatiyampi buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, ahaṃ vandāmi sabbadā. Okāsa vandāmi bhante, dvārattanaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante saṅgho. Saṃsāravaṭṭa sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya. Okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāma, anahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagahaṇaṃ sampuṇṇaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Ikkunu ama jukkol gojji daniyo jinissani pujoniyo bhante songho idu utsorgo guri gojei dibatte punyo holabot subo oye bekkunor muk patte oinei utsorgo guribo Dangu Hemonto Changma. Arotte kothin sibor danot ecche benne diborot punyo holabot onuttor pujoniyo bhikkhu songho idu ama ja jukkol gojje daniyo jinissani ikkunu pani dali utsorgo guribong. Bekkunore diyajjori hujuli gorongor. Dan dibar agedi se trilogor Mohamanob Tothagoto Sommuk Sombuddhore ami soron guribong. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bego age age Buddho murti dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi pūjanatthāya dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu te. Songhodan. Mayaṃ bhante saṅgho sabbasattānaṃ hitatthāya puññatthāya sagga mokkhatthāya imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema pūjema pūjemiti. Osto poriskar dan. Mayaṃ bhante saṅgho imaṃ aṭṭhaparikkhāraṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ me puññaṃ anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu te. Mayaṃ bhante saṃsārakantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca kammavipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcaṅga sīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samūhassa mama kalyāṇamittañca imāni buddhabimbaṃ dānāni saṅghadānāni aṭṭhaparikkhāra dānāni piṇḍadānāni nānāvidha dānavatthūni āyasmanto dakkhiṇodakaṃ ciñcitvā dānaṃ dinnaṃ taṃ yathāsukhaṃ paribhuñjantu. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo, sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbadukkhā sabbarogā sabbantarāyā pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu te. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe dhammā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthā laddhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbadukkhā sabbabhayā sabbarogā sabbantarāyā sabbupaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Ama benne madan punyo holabot hiju badi guri hoda hobatte hojoli gorongor upasok upasika, karjonirbahi porishod, Rajbon Biharor Pegona Nirman Committee o soho sobhapoti Dangu Deepak Kisa dagire. Tumi hobor po, kisudin age ei Nobel Prize or iye declare oye. Sidu orthonitit Nobel Prize donde hi Abhijit Binayak Bandyopadhyay, Bangal, Poschim Bongor manuj, ma babo hoito Marathi. Te jiyen hoye, siyen olode orthoniti donde gorib manje idu tenga sore idu. Tarare tenga do, tahole daridrotan homi jebogoi ebong somaj, rastro bekkani unnoti obo. Te hono theory no de, bastobotattun te iye gojje. Hintu ami Tripitok porinei, orthat Tripitok mui no porong sibe, poille pojjonge ama mui ei boiyo sitte anyong. Tripasottun ikko magazine sabi honde Opromad. Siyot ei Borpol College-or ekko mattor Santo Bikash Chakma. Mottun hub gom lakke. Te likkede ei Buddho orthonitir ugure. Dega gelo de Buddho je Nobel Prize jiyen do peye, siyen Buddho 2500 bojor age hoi jiye. 2500 bojor age te reference diye Kutodondo Sutro. Sidu hoye degi somajot jodi manjor jodi prochur ortho sompod bonton guri di paron gorib manuj idu, ebong sekke Buddho sekke raja unore upodes diye rajare je krishi jara guribak tara lai dhan chas guribak tara bij, tenga poije, jara bebsa guribak tara iye. Ek hodai mui ekka hong je NGO ni siyen gotton, se iyeni Buddho sekke upodes di jiyegoi. To sinte guri sabo tumi, ami edok din ami ini hobor no pei, jehetu esara aro age ei ama grihinor lai amar je income, Buddho do banijjore bej, bebsayunore bej pradhanno de, jehetu sreshti iyot. Ebong siyen oi sobcheye besi gom. Ebong income gurinei amar je banijjo ok, sagori ok, je hono income ok, iyot ta iyot mui pelunge. Tale ekkere prothom ongso ser bhag gojje naki Buddho. Poille olode nije hebar debar, bap ma palebar, gabur sagor igunore sebar, bek kisu dole dale gorba torba ini sebar lai. First ek ongso thobar. Ditiyo ebong tritiyo ongso sibe bebsat pujit logni guribar lai. Ar choturtho ongso bobissot mokabela guribar lai. Ami hintu hono somoy bobissotor chinta no guri, ja hi ta hi. Iye jodi bohut age hoite jodi ami ei Tripitok init jadong, porasona gottong, sale mone hoi amar somaj je dur unnoto oye, aro unnoto guri parlong ami. Ses last year olode hi press-an gojje de aro ekkan ami do sekke amo iye hi press aro. Dibe ekko boi sai bekke, hintu press-an ikke dega jatte aste gurinei Tripitokko saba olo, Bangla Tripitok, jini Bangla Tripitoko nai, ei jini ami ekka ukko jani paro, mui tomare, toma mujunge ekka ukko hoi parong de. Ei Bangla Tripitokko no do, iyan Pujjo Bhante, Bono Bhante hintu ajole amar lage guri jeyegoi. Te sale olo hi, poille press, library, erpor gollo. Hintu er moddhe hintu Bhante abar tar sisyo mondolire Pali sigiye, tara Pali sikke gurinei ei Tripitokko onubad gollak. Ebong prothom sompurno Tripitok Bangla onubad gorilak amar ei Rajbono Biharor pujjo Bono Bhanter bhikkhu na sisyo songho. Amar ekkene hoto upokar gorijje, Bhante asole so hi sinte buji. Ikke last tar iyan olode bekkani ekkan ekkan oi jeyegoi. Ikke olode amar pagoda bo. Arekkana pagoda bo nirman gorle te hoyto tomar upokar obo, tumi rokka. Mui sinde guri sangotte hoyekdin age amare ekko gom manje more, nang no hom, gom manje hoyede, "Bei, tumi sale jogoi. Jedok din pagoda bo oi, sedok din ami thigi thalle, pagoda bo onar por sale amar ar nischinto ami thigi debo." Ami do bibhinno jaga poritran sutro bibhinno iye suni do. Ibe hintu amare poritran guribo. Bhante dare dagi dagi jemon poritran sutro suni ami. Ibe amare bhobissote poritran guribo. Prithibir moddhe mone hoy tinnor moddhe ibe tritiyotomo dangor. Te ibe tritiyotomo dangor sale sigon sagon na birat pagoda, sitte horojo bej age. Madir tole 3 koti tenga jeyegoi. Aro ugure utte mane prai 80, 90, 100 koti jebogoi, sekke aro din din dam bari jar. Bohut din lagibo, ekkore gora de ham noi, dirgho somoy lagibo. Ekkunu bortomane hintu tenga poijar obab oi jeyegoi. Bhante dai do ini hoi pattang na, magi pattang noi, tarar iye noi. Mui maga icchonge. Amar hiyomor do chanda tuliye manuchunore gele ekdin hiyomor chanda tula dine je ekdin more hodo, "O, tui do homole namaskar patichchom mui." Haronan hi? Mane je chanda tulebo te age hiyo namaskar di no paron. Jene je babo namaskar gurinei te chanda boibo duri don. Hoda hotta hoine hoi. Ei sitte sibere ene iye noi hintu osroddha guri noi, phang guri noi, just phang gurinei ar namaskar pati ene. Te sitte mui ekkuno namaskar patir ekko sodosso ijebe iye, idu toma idu icchong, ei pagodar lai. Pagodabor gurutto bujebar lai. Tumi huddur buje parim, mo hoi no parongor. Te iyot hintu Raja Babu age, Raja Babu sobhapoti, Moni Soman Babu, te soho sobhapoti ebong Gautam Babu, ar bibhinno jon agon, ei montri Dilip Barua age, ar agon bohut jone. Apatoto ami ei sigon ekko committee gurinei, ami start gojji, Bhante dai tarar committee gojjon, Bhante dai ebong ada ek dai committee somonnoye, Bhante dai tun bek hamani guribar binoyor harone bekkani sombhob noi, se harone amar ekko committee, parallel ekko committee banei don. Iya, somonnoy gurinei ami haman jebongoi. Ini asole onno hono pagodabot kintu hono iye no, prottekta ijeb age. Prottekta iyer ijeb age. Te siyeni aro technical committee-o age, quality control guribar lai, engineer hena bekkune, ama November babu dai tara ham gotte se tandoi, sidu check gorondoi. Ha, te oi harone ei tiya poije diye diye tumi jeni rode, sindi tumi sinta no gojjo. Tumi amar ei bichchej gurinei eibar ekkana pagodabor proti nojor do, jibe ama asole poritran guribo bili mui mone gorong. Kisudin ageo so, arekka mui tomare ekkan suja pot dong. Jone jone eto tenga horoj goribe amar na, arthik obostha hub harap. Se harone Chittagongor ekkan udahoron dong, Chittagong episode-ot 30-40 hajar moto manuj agon. Tara ikke gotton hi? Tara gotton de 30 hajar manje 100 tenga guri dile 30 lakh tenga. Maje maje tara pade na. Tumi adame adame dene de, se hoyto guri paro 50 tenga, 100 tenga, jon na ujjo. Je ja di pare, jattun ja samortho age, sroddha gurine ja don. He, te sale obo hi, prottekta elakattun jai maje maje pei. hoste ami iyebo pagoda-bo tuli jei paribo. Iya hi tenga ses oi, amar tenga bondo thanar harone malamal hinde, iye hinde bondo guri thobo pare. To siyen do aro ui jara ekkana onyo rokom sinte goron, tara aro nana somalochona guri goron. Ta mui ar besi lamba no gorim, tumi icche dhormo desona suniba, se harone. Mui arekkan jinis hodung san. Amar, mui bhante dai idu prarthona rakhbe. Sob somoi je hono onusthanot dijon bhante, iyan Moni Sombo ye hodo, ami prai somoy alochona gotton. Dijon bhante, ekjon Abhidhormo bibhinno somporke, dhormo iye somporke iye guribo, ar ekko, ar ekjon bhante judi ei je icche mui je hodani holung, ibo hotte sutro bujei didak. Karon aro age Parabhab sutro, 12bo upodes di, 12bo hene porajoy oi, 12 hana nadi palle, 12bo hana degei di, hene tomar dhongso oi jebe. Ei se hana nadi di palle, tumi tomar unnoti sara obonoti odo nai. Te ei bhante daire mui onurod gurim de, ei hotte sutrogun jate sob somoy ekko bhante ontoto di jai goi. Karon amar pokke, bekkunor pokke ontoto constant Tripitaka boi porana sombhob noi, iyeni. Ar arekkan jinis, iyeno hom mui, bhante dai desona tumi sob somoy peda nai. Tumi ekka ekka pori jogoi, joddur hoite dhormo boi available oi jiyegoi. Ta mui porisese aro arekbar toma idu onurod ragim, pagodabor proti ekkana jotno nibar lai. Je hono bhabe tomar guru, jare biswas goro, tar maddhome tumi bhante daidu di parogoi, ama idu di parogoi, committee idu, ami thigi bhante daidu loi dibongoi. Iyan ekkana jotno nene loi, jate ama pagodabo bhobissote oi, ami poritran pei pa, sei onurod tomare hojoli guri garai, mo hoda ami thum guri dilung. Dhonnobad bekkun. Punyor din baj pa jai, boiran jindi jai. Iyani punyo din jekke sekke no pai. Sujog peyei ecche ami olip no guribong, dhormo hoda sunibatte jukkol bege obong. Punyo guriye punnarthiun, ami ikkunu pujoniyo bhante songhottun Bhogoban Gojenor sei sotto hoda, baledi hoda, geno hoda sunibong. Ama binne madanot mili juli ami dijon bhante dagittun dhormo hoda sunibong. Poiledi amare mide mide dhormo hodaloi lobi udi guribatte bekkunor toppe oinei diyat juri ajol guri onchol tobona guri Hujgang Oronno Kutirottun ecche pujoniyo Onumodorsi Mahasthobir bhante dagire. Upasok upasika lok, mui prothom barotte idu ecchong toma idu. Tomare deginei hub gom lager. Hittey mui jidu jidu dhormo onusthanot jangor ba kothin sibor dan or, ei sanye kothin sibor danot agedi diga jeyede mustimiyo dayokkuneyoi mane dhormo onusthanot jan, dhormo hom goron. Ama idu, ama Parbotto Chottogramot jidukko Chakma agon, ei Chakmagunor moddhe jikko Buddho jati agon, ei Chakmaune olode, hi hobo, ama bekkunottun onogrosor Buddho dhorme onobiggo jati, senne ho jai de aide. Kintu idaning juge sele, dhormo onusthan sele mone oide je tumi dhormoanot onek atmonirbhor gojjo, onek bhabe egiye eccho, senne dega jai de. Te ja hok, dhonnobad. Senotte jehetu bottoman prekkapode iyen purilokkito oi je, ar Bhogoban Buddho ei hodan hoi jeye je dhormo manjotte sristi oye, kintu manuj do dhormotte noi. Te hitte bile Bhogoban Buddho tar Buddhotto lab gorana hoite suru gurinei guri te sinte gocche de, te prothom sinte gocche de mui Buddho, mui manjore gyan dan guri, Buddho guri, mui thuri jem, manjore thuri, mui surokka om, manjore surokka prodan guri, mui bujim, ar manjore bujim. Ei hodan Bhogoban Buddho te bodhisotto obostai ta mono gadi rageyede. Te hajei, esanne ecche bhante unor digi digi jene je Te senne dhormo hoda mulokkuyo tomare dhormoan sene dena. Te mui onek dayogottun sunnong, ar Bono Biharo bhante un ebong Bono Biharo bhikkhu songho di, haot dedon, etton, hadon, ghum dedon, ei ai. Onege ei hodan no hon na? Hon. Te ei je bhante une jodi hangot no gele, bhante une jodi toma idu dhormo hodan no hole, tumi dhormo tale hibabe bujiba sobe? Bhante une ami bekkune jodi jaro bidire ok, othoba gajor tole ok, othoba biharot tole ok, ham no jei no jei, bekkune jodi iya oi bhabona othoba senne nirobe ja iya atto unnoti te sinte guri thande oi, sikke iya onde oi, te dayokkune do hissu no bujibakke noniyo, hissu no pebakke noniyo. Te senottei dhormo hoda honar ekmatro lokko olode tomare dhormo sene dena, bujei dena. Bana bhante unor hangot jana ejana noi. Oi na noi? Tomare hissu dhormo bujei dena noniyo. Te ei senottei tomattun sinte gora puribo de. Dhormo hoda suni suni bhante dagi hi hodon, se hodanor proti tomar mononibes gorana, monojog dinei di sunana. Te jehetu ei dhormo hoda hittey, dhormo hoda olode tomare gyan dan gorana. Gyan dan hi? Mone goro tumi amare je sibor dan duo, osto pusto dan duo, othoba onno paniyo dan duo, othoba ghor bari dan duo, na? Je somosto dan age, sei dananittun olode dhormo dan dangor. Hittey hona? Dhormo dan olode ei tomar jedokkani dani bostu age, je somosto dani bostu hodani hudu, sei dani bostuani mone goro ek set sibor tumi bhante dagire dan dila, ek bela ahar tumi bhante dagire dan dila, othoba ekkan surummo prosad bhante dagitte bhikkhu songhotte tumi dan dila. Te senne surummo prosad ok, ek jora sibor ok, jani ek jora sibor, ekka ek jora sibor dan gurile bhante dagi borodor hi 3 mas, 6 mas, othoba 7 mas, 8 mas sikke bebohar guri paron de oibo. Se poredi dor se siboror gunan ba bebohar gotte gotte nosto oi jai oi, ba se upokaran sej oi, oi na no? Ar tomar je ghor bari othoba gari bari idikke dan do, siyan do ar kolpo sthayi noi. Iya ba iya, 20 bojor pore, 10 bojor pore othoba 30 bojor pore se gunan nosto oi jai o. Te kintu bhante dagi je dan diba, orthat bhante dagi je dhormo hoda hon, siyanore hoyede gyano dan, siyanore hoyede dhormo dan. Sei dhormo danor gun hoi di thebo hode? Sini thebo de hode kolpo kal porjonto. O, iya, jedok din tumi nirban lab guri nw paro, sei dhormo hodane bhante dagi je dan don tomare, sei danane tomare upokrito guribo de. Sei danane tomare hi nirban dor porjonto pojei dibo de. Oi na noi o? Hittey mone goro bhante dagi ikko bhante hono hissu hoda no hoi, bana ekka guri hoye de, Ponchosil ekka paleyo, prani hotta no guriyo. Tumi jodi ei se bhante ekka guri se hodan jodi sunode oi, bhante mana gocche de prani hotta no gorana. To prani hotta gurile bile norok jai, ar prani hotta no gurile bile dirgho ayu ole oi, jonmo jonmantore nirban no hona porjonto suk pai. Bhante ei hodan hoye, se hodan tumi jodi bichar sthapon gorode oi, ta se bichar sthapon gurile guri se hodan jodi manode oi, dhorode oi, tahole tumi ek bela ok othoba di bela ok, ahar dan gurile othoba sibor dan dile othoba iye, sini bhante dagire surummo prosad dan dile di, jiddur bhante dagire upokar obo, sittun bej tomar hi upokar no obo ne o? Obo. Ikkine tumi jara ago, tomattun bekkunottun kichu na kichu sroddha age, oi na noi? Se sroddha tumi ikkine hi biniyog guri pariba, orthat haidu Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho idu. Biniyog hare hoi? Iya, oi, iya, hi gorana? Iya gorana ai, invest gorana ai de. Te iya, orthat mone goro tumi dhan saj gotte, ek ari di ari dhan je jala pelo, se dhan invest gorana no bujai, biniyog no bujai. O, Ei sikke gurinei guri toma sroddha sompotti eran biniyog gora puribo. Te biniyog gurinei guri, te ei tumi sokkene te raja, baccha, dhoni, sristi, idikke guri tumi jei paro de. Te esane tomar jodi sanye sroddha thagi oi, sroddha loi tumi dan diba, sroddha loi tumi sil paleba, sroddha loi tumi dhormo hoda suniba, bhante dagir hodan bicchej guriba. Tahole ei sanye sroddha sompotti loi tumi jodi dan dile, sroddha sompotti loi tumi jodi sil palele, sroddha sompotti loi tumi jodi bhante hodan sunode oi, sei manuccho Bhogoban Buddho hotte te toledi jedo no. Te oi, ei sanye dhormo hoda jiyan jibe sroddha bicchej guri suni bili oi, toma dokke manujo hoda bad dinedi tirjok praniuniyo sorgot jan. Siyan ye ulle age. Orthat tirjok praniye, tirjok prani hare hoi? Beng, sap, puro, sagol, igunore loi tirjok prani hoi diyo. Ei sanyen Buddho iya, sanyen bohu proman age. Bhante dagir ei sanyen dhormo hoda suni, othoba Buddhor sanyen dhormo hoda suni bohu tirjok praniyo sorgot jeyon. Ei senotte sroddha bicchej gurinei guri tumi jodi bhante dagir hodani sunode oi, tahole tomar hi lab obo? O, sorgo suk tomar lab oi no pare. Te ei sanyen sroddha bicchej guri suni suni tomar hi gyan lab oi no pare? Se gyan lab gurile tumi bujibode tomar hi, tomar sokkete nyai, onnai, bhalo, mondo, sotto, osotto, ini buji pariba de ai, jani pariba de ai. Nyai, onnai, sotto, osotto jokke jani pariba, sokke tumi nyaiyan guriba, onnaiyan fele diba, sottoan guriba, osottoan fele diba. Oi na noi o? Te esotte manjor prothom sompotti tai sroddhar sompotti oi, Bhogoban Buddho. Te haje sanya sroddha sompotti loi tumi sanya dhormo hoda sunile, dhormo gurile, dan dhormo gurile, sokke sei monamudi tomar hi punyo pholani jini pade britha no obo. Oi na noi, guno ar no jebo de ai. Tumi je ei sanye tenga poije horoj gurile guri, tumi je ecchu, te tumi je ei sanye dan dolli, je iya hotto sigar gorolli, se hottoan, se danan, siyan hi britha no jebo. Senottei maya Bhogoban Buddho hoye, sei sroddhan olode manjor ado dokkiye, ole no? Te oi Bhogoban Buddho hoye debo, hostohin bekti jani rotno dhurite na pare hotte. Orthat jattun at nei, tar mujunge jodi rotno thai di oi, sei rotno grohon guri no pare jattun at nei. Te thik sidikke tomar amar moddheyo sanye oi bohu osroddhaban bekti no than. Te tomar amar mujunge sommuke othoba anase kanase sanye birat punyo khetro, jidu dile dile, you know, dan dile punyo pai, ba sanye nirbanot jei pare. Siniyo ekkan suborno sujog gom lab guribar birat nole. Kintu je manujtun jani senne sroddha no thai, bhante dagir proti jodi jar sroddha utpotti no oi, sei manuccho hi sorgot jebar ebong hi nirbanot jebar, senne hitu lab guri pare? No pare. Te tumi ama hodani buji parotte, ama hodani sinte guri paror, khomota har oye? Toma dokke probin manuchunor khomota age. O, bujibar khomota. Te bhalo mondo bhante hi hoye? Sotto hoye na osotto hoye? O, te usit hoye na onusit hoda hoye? Se hodagan sagibar khomota oye de toma. Probin jara. Ei janye probinune tomattun hi bhante dagir hoda sunine suni, siyen hi dharon gora no poribo, siyen hi paron gora no poribo? Te onegei bo bhante dagi sanye hoda sunine suni, abar monchottun gele, bhante dagi mujugottun gele, se hodani puri pelam doi. O, te esanyan dega jai, ami dige dige jokke pinosoron guri, grame gonje jokke guri, grame gonje gurine guri jokke pinosoron guri, dega jai de oi gorottun mukko othoba ta ji tele jibo pinosoron otte. Kintu toma dokke probin manuchchune bhante dagire setan jabode oi bero hanattun othoba dorja andalottun. O, te tomar se na rokto posa babo te sokke dege o, sini de. Te degede, o orthat na rokto onoditte posa ba tele siyune degonde. Oi pindodan didai, mabo othoba jibo bondona gore. Te mabo othoba jibo pindodan de, kintu bappo no de. O, siyan hi? Te sokke jani parede oi, jani parede, siyan do dhormo gorana hono baddhotamulok noi. Te ekkore hobor toi, nischit gora puribo sen je noi. Aro gorot bappo buro jokke no gore, te iyan nije mone mone babede, siyan no gurile ba hi? O, te oi class-ot jeinei ucchik bisoy ar abocchik bisoy, dibe bisoy tha no. Ekko optional subject bo no thai nei. Te posabane hi babon? Dhormo olode optional bisoy. General bisoy no babonde ayo. Te ei sanyen judi oi general bisoy babi dak, dhormo manujor hamakkai lage. Motamoti siyan no thele no. Te sanyen judi babi pari da, sokke babi da, sinte gotta, sokke tumi sattan pele nele, Bhante ei muhutte ama idu ubosthit oyegi, tare amattun gourob gorana dorkar, sroddha gorana dorkar, ja lage tare dan dena dorkar, tar hi subide osubide dur guri dena dorkar. Tumi sanye tokkor no olago, judi hamakkai general bisoy babi da, o, te oi sanye amar ei sanye hiyong kutir jini age sini hi hodokkani jorajirno guri age ba druto egiye no jar, sini hi eibabe poritekto guri thelu, no thelu no? Te ei sanye gurinei babi no babi, sanye Bhante dagir proti judi sroddha tumi nibedon guri parode oi, Bhante dagir hodani suni parode oi, mani parode oi, tahole tomar Bhantenor proti sroddha ja age dali dena dorkar. Dali dile di ja, dali di hole Bhante dagi ja hon, sini tomattun grohon gorana dorkar. Usit oi na noi o? Te ei sanye guribade de. Te ja hok, somoyan onek dal oi. Te mui ar bej hissu no homar. Ecche je tumi kothin sibor dan goro, iyen ottento dol ham, mane uttom ham, je hamanor darai soyong Bhogoban Buddho ar ei jabotiyo jara orohotto lab guri jeyon, tara jibonot ekbar ekbar kothin sibor dan gurinei guri tara lokkho lokkho kolpo kal porjonto siyani suk bhog guri jeyon. Tara debo hule debo suk, te manusso hule manusso suk, sorgo suger odhikari oyon. Ar oi porisese orohotto lab gocchon, nirban sompotti lab gocchon, siyeno tarar siyani, e sanye kothin sibor dan gurinei guri. Sei sujukko bortomane tomaidu utpotti oye. Te ei sanye dol ham goror, tadao sanye tomar sanye sei dol hammoi, sadhu hammoi, tomar jibonan sundor ok, dol ok, te somriddhimoy ok, mongolmoy ok, e sanye ashirbad kamona gurinei di mo dhormo hodagan hona iyottun guri dilung. Aja guri ilung Kawkali. Tomattun bijer otte, toma mono mimirian boron na hali. Le, aja guri ilung Kawkali. Tomattun bijer otte, toma mono mimirian boron na hali. Te ekka hoi sode boron na hali age. He? Hali di. Hali ole alada gira dibo. He? Ei Buddho dhormo olode, "Na ve khadariya devalokang vasanti, balahapi nappa pasasi danang, dirosa danang anumodano, teneva ca hoti sukhi phalatta." Hotte, ei balahapi nappa pasasi danang. Murukko manye nahi ei danani prosongsa no goron. De, ei, tole iyot ecche jara kothin sibor gotton, jara murukko manuj, tara ei prosongsa no goriba. De, tomakke atti bobat dedonne. Nole, bille je jamat gurilo, bille wala budi lakkoi. Ekdagi hondi age, 80-90 dome gurib manjore bak guri no dile hi? Hini hondi ai? Ase ta Buddho hotte, "Na ve khadariya devalokang vasanti." Ei khadari orthat huli manuj. Sombhoboto huli ekkana buli aro. Khadari orthat huli manuj. Huli manje sorgot jei no paron. Murukko manje dane prosongsa no goron. De, balahapi, balahapi orthat murukko manuj. Nappa sangsi danang orthat prosongsa no goron. Ei senotte iyeni onek somoy jara murukko manuj, tara honodin ei sob somoy ei prosongsa no guri ninda guribakke de, thik age de. Te ei hodan ei hodabo hoyede, Ei Buddho ek somoy hoye de Prosen rajar se dibe amatto iya montri, uggo olode Kal, uggo olode Junho. De, je danani ekmatro uggo Buddho padi ek somoy. Se danani de ek somoy proja ebong raja protijogita baji jeyegoi. Protijogita baji jeinei je hone hone dan di pare ai. Ta iya dan de de, mane bekkani na ode dan dedon, projareyo thomadon. Ode side orotte tara do jakko, raja si, proja raja side orotte tara do jakko mui kaga. Oye pure me hotte de. Sudom guri age. Te rani sebe ahi oye, Maharaj. Odiya danor protijogita soler. Tara olode jakko, sreshtiyo jakko agon, iye agon. Mui do gai gai. Hotte adi. Te siyan olode side oi totte, oye raja sobar proja jine de. Te raja, sebenan buddhi dilo rani ya rajare de. Te kottriyo konya. Ja ja kottriyo konya mane ui uggo sadi, ye do sadi no donne, o, uggo sadi, uggo bandi no guri bejon hije don. Ar nana babotte poripunno, sot poripunno ai, siyeni. Hor ekkan he obab nei. Te edi jekkene dan dedon, bekkani thobo oye. Siyen bele nahi uggo Buddho hadi uggo somoyede dibar mohan bele. Siyen osodrish dan hoi, se danani. Te jekkene iye oye, uggo sinde orotte, kalo jine orotte, raja dokke murukko nei. Atte ekkani dan matto anatte. Ei bhante ugure iye bo, kora de, hebak, gujibak. Hotte ai, sibe sinde orotte, mane kalo se iye bo de. Atte bor ane jatte ekkani ekkani dan. Ekka ekko dan, muro hoa dan do, murottun bej gele siyan ye, mane dangor siyan ye dan di. Te ui, jono sinde orotte, bah, raja dokke bhaggoban nei. He? Te aro ekku bej guri parok dan. Te sindi orotte. Te jekke dano iya utsorgo sajeye, Buddho ekkan guri hoda holo, hoda no hoi ar. Je mane Jetobonot je hoi, Jetobonot je je, te bijer gojje goi. Abar dibo ani chire dhormo sora no oi. Hode di ade. Hode Maharaj, tor dibe omatto agon. Uggo sini tara hoyto murukko nei, ekkani danotte boro lage, ekkani sompotti. Guribo hando ani goratte. Mane kalo sini goratte adi. Te jono sini goratte. Raja dokken hoide bhaggoban nei. Ta do iyan jano dak dan guri no lakkun. Ei se jodi motto mo hoda hudung hotte ade. Oi jibe kalo hodon, pas. Se bolai sat dorulu. Buli don mo hoda hodo ai. Te se aro don mo hoda no. Ta boga butun bidal orai, jiye. Jun ho, iya, ei kalottun bidal otte. Ore kalottun bidal ki hoiche? Awe do bogan hiri hoyong. Jekkani na ude muro hawa dan don, tui do hoyek dine guri hoi jebegoi. Mok puri chora dada de. Ikkine oi ta khomotattun sudo hojje. De, tar je khomota elo, se khomotattun sudo hojje tare. Tui ar ene udi idu no, iya, note ja tui. Te aro ei jun hoi idu gelo. Tole jun hoi idu gelo, tui hojje, raja, mane ekku bej dang guri parok. Ta dokke iya, ekku bej bor bor, aro bej dang guri parok. Sedokke hoito parong bela hoyong do, iya, Maharaj. Tare aro promotion dilo. De, tare dhon sompotti aro dilo. Oibe ekku suto oye, jibe halo jibe mane hino sinde gojje ai. Ui hotte ui gadabot, nabe kadariya, debalo mane, mane hi, huli manye somajje no aronde. He? Bala habe nappa sai ganang, hotta murkho manye, he? Ei danani purjan aro. Kene ba to hoti sugi porotta. Otte, senotte sei dani noi tumi iyogal pohogale mane, suge thebar onudi. De, ei gatabo ede se dijono uddesho guri, bises guri de. Te ecche huli no obade ai tumi, jehetu huli no obala oye, huli ami somajje no aro. Tomar to udor mon. He? Udor mon oleyo ekkebare bele bekkani dibe siyan o na. Ubosokko jibe ago, iye ta seba guriba lano ne, o mulle Buddho hoda holode ne, he? Seba guriba. Sittun ek bak, heba dan guriba, bobissote hajor no laga. Ekkan uggo age se aro, sibe hindi ki? Giritti bola suk pebatte hi ekkan gan age de, sibe do age se, je Rubillalo honna gello de, hono silpi. Ma bappo sa phalade, puo phalo, puo phalo, puo no pare si. Puo pare ni? Puo no pare. Hintu ekkan indi ei puo, pudo na, sosuri phalo, ma phalo, puo pare. Eh? Oi ma babo gunan hoi no paronne. Te mane puo phalande do puobor tar mane ekkan bobissot sinde. Ei puobo tar ole, eh? More palebo. Amar sompotti uttadhikari obo. Se harone ma bappune puo sa palan, o, bar tar mar sneho momota iyer darai palan, eh? Sontaner binne ole jageleyo ek sumu dibak muanot, eh? Sigon guro ole, o, jaga diye sumu don, o, pade sumu no don ne, o, no sumu ne, eh? Sini mono no tai je, o, ei sini mono ra puribo de, eh? Ma ija puo sa palotte sini mono ra, ma une hiri pali ajjon amare, eh? Hindik guri pali anyon, jara ma oyon bottoman tara hobaron. None o, hoto ene ode hosto guri, hoto iyuri ane pali ecchon. Te jate ma bappuno puo sa palo palo hono gore. Eh? Te oi puo sa manore, pudo mona hobor de, ma palo, suri palo hobor de. Te bek kore tara degon, mane ektal guri bujo degon. Eh? Noi do siyan. Orthat tumi jodi ma guroni, ba guroni jodi, eh? Bujon de oi. Eh? Mayer ekbar dudor dam, eh? Ote khatiya dehor sambala paboj banaileyo mayer in sit hobe na. Gana debo, eh? Eni but gana hondo. Te so. Ma bor iyan bele, ei hiya saman bele habi hoba jodi paboj banaileyo. To nijo hiya nai. Ote nijo hiyan paboj banei banei ma bore jodi dileyo, je bele rin sot noi. Thik age? Ei je gunani sora no paron do, ui ekkena guri huturi matte de, ba ekkena jor ujje de ai. Ei, hitte gumottun diri guri udoi, ba suribo ekka iye ujje de ai. Te poboreyo ekkena ba jor ujje. Ei siyan do sedan, ui mabo je ene 10 mas, 10 din gobo daram guri pale anni. Ei, siyan guri bile goi. Ei, samanno iyan no ai. Asole ma babor gun suye no puriye. De? Bhante uno gunani, yatta ta acharyo gun, acharyo gun ononto, mata pita gun ononto, no hoine o? Te Buddho gun ononto, Dhammo gun ononto, sini no hoine? Ei so, iye mata pitar gun ononto. Iyeni hono iye dinedi sombhob no, rin sot guriba. De, tui janye guri ma bappun bele habor sore bade pani je do ono to noi, je bele rin sot noi. Kebol matro kritoggota prokash gora oi matro. Se niyai. Te se manye judi aro judi ma babore judi toccho taccho gore, sot sore toccho gore, eh? Aro baj pabo do dan obo ne? O? Ei aro ek pabo dibo ek dangor jai oi. Ei senotte ma bap sor suri, ui tumi sinte guriba de, jehetu suri bore judi pudo bo judi ma dokke gorong guri no pare, suri bo judi pudo bore ji dokke gorong guri no pare, tumi siyot bejal oi. Iye mo ji, iye mo ma dokke gorong gole siyot bejal no thai ar. Bujjo ni? Ta hittey bele suri bo gunan te to no podai jebe te haji ekkena alga alga thebo. Ta mui hongotte hi? To suribo no do, to ei nekkore no peli. Siyan noi do suribore sorot dangor guri mane pale pare iya. He? Icche mo ei nekkore mui no pelun, ei saibore icche mui no pelun, mo suribo no do, mo sor judi no do, sinde goro nai. Ta ui jai ui sinde goro de. Mo sor judi no theda, mui mokkore no pelun, ei iyebore no pelun. Ei je sinde gorle, gai gai ma bap, sor suri pudi gai gai ei je bhokti eje, palebar mone hoi, anugotto prokash guri mone hoi. Sen ya de, ei jiddur paro, ei ma bap sor suri palanar pasapasi, toma puto bondure ei je jidukke baira di ai, don dara aro hoba ek gali oye de, uano dokke ai. Ei jate jiyani ebo ma babune soron guri theba, orthat tara je hidikke lalon palon guri ecchon, siyeni ade. Ei hidi soron guri pale, gai gai anugottota ba ma babor sor suri guri, mane palebar mone hoide ai, de. Tar pasapasi, orthat dan di puribo, sil pala puribo, bhabona gora puribo. Dano diba, silo paleba, bhabona guriba. To tinan poripunno obo. Tinan poripunno ole, te poripunno suk peba de. Ma dan gojjo, sil no palo. Bhabona no goro. Danor dara haddo hoba hanar hono obab nei. Bidesi guro no de nei. Birat birat tu Changma ei manuchun bek dole hande. Era maje pei gom gom sojogor ahan, gom oye ahan. Hittei tara dan gojjon, hintu sil no palan. De, sil no palan aro oi tijok kule tara jonmo dharon gojjon. Te ei sate dano guri pala oye, sil no pala pala oye. De, te bhabona guri pala oye. Ei tinan yora guri son son guri ai. Te bala sil paliyo dan no oro. Hana haddo obab nei. Dehot puripurno, ene hoide tomar ei ba rog bidi nei dia, sil palana karone to tomar rog bidi nei. He? Hintu dano hoide hana haddo obab. Te ate dano guri pala oye. Sil no pala. Te bhabona etto guri gyanor obab. Gyanor obabe to tui bhalo mondo sini no paribi. Kusol okusol sini no paribi. De, kusol okusol sini no parle tui sekkene tor bhalo mondo jodi sini no paros, gomano bojongano, bojongano gom no obo ne. Ei sikke ade, he atte oi se gyan mane bhabona dorkar. Dan sil bhabona hitte hoye de. O, dan sil bhabona tiyan puripurno ole te bek sukkani tor hana haddo obab nei, rog bidiyo nei, gyanor obab nei. Bekkani tu kusol okusol sinot dole suya oi, tinan mane puripurnota dan mane uboni to laibo laibo. De, e dan sil bhabona se laibo, ar khoma murti jinissan laibo. He, ei khoma didi guriba, je ekka bhul ole, hoiyo sure jodi mane, sure jodi pudo ekkana bor hoda ole, amo ji, no buji huye di ai. He? Bap huye obode, mo ji, mo pudo bo, je siyan ekkui, no bujine huye di ai. E pudo bo to no obode, mo sur, suri mane ma bap, tara, bor jani ja huye di ai. E ine mane ni mane, bejalani tubo jai. Ui jodi hon, hi, eto ami suri buli no de te, idikke, idikke, ei. Tumi jodi ho, ma buni suri jodi hon de ai. Hi, more ine ine, suri no de hole, tale no obo. De, ei sanate, jehetu hara khomoti jehetu laibo, jehetu Mongol Sutra age. Ei ponjaje, ponjaje side guri dibe laibo no. Te, ben no hom ponjaje bajei no di. De, ei soi soi je ye, jehetu hara, ei dan sil bhabona khomoti loi thela dia de. Te hocche je tumi je uddesho goccho na, proti jibo binye ba bille obo adolan de. Ei dan jorito punyo, jate tomar iyogal porogal suk oi de. Ontime jate, Bhogoban Buddho ekkan hobor lab guri, nijo mone bidire hodorani, orthat akutini bidire ekkan boj jene jei, porom suk nirban lab guribar age ashirbad murti kamona gurinei, mo dhormo dai tumori dilung.